Хьо устазашна, эвлаяашна луьйш ву олу. Вац со царна луьйш, ас уьш вон нах бара а ца боху. ТӀаккха со царна луьйш вац, ас хӀун гӀо боху царна? ХӀун гӀо ду аьлла? Ислам дин диъна цхьа керла хӀума долуш санна. Керла хӀума долуш санна. Цундела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь уьш цецбевлла, цо хӀун дуьйцу аьлла. Таханлерчу дийнахь а буьйлу иштта цец. Ахьа АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкха мегаш дац шуна. Дика нахе кхайкха мегаш дац шуна. Эвлаяашка, устазашка кхайкха мегаш дац шуна аьлча, хьо устазашна, эвлаяашна луьйш ву олу. Вац со царна луьйш, ас уьш вон нах бара а ца боху. ТӀаккха со царна луьйш вац, ас хӀун гӀо боху царна? ХӀун гӀо ду аьлла? Зуламхой бу аьлла? Де ца боху, амма цаьргахь ницкъ бац боху хьуна гӀо дан, хьуна орцах бовла. Мегаш дац боху, кхин хӀумма бохий? Ца боху, и вон хӀума ду. Дац дера? Ахь ца боху, уьш бохк белла хиллера. ХӀунда аьлча хьуна уьш бевзаш бац, ахь муха эр ду стегах вон хӀума, стегах вон хӀума хьайна вевзаш воцуш волу. Цхьа хӀума хаьа суна, масала, хьаьжех лаьцна. Иза керста наха гӀазкхаша хьа а лаьцна, Калуге дӀа а вигна, цигахь набахти чу воьллина цара иза, цигахь яам ца луш, мацаллина вийна, и-м хаьа вайна. Амма хьаьжех ала цхьаьллиг цхьа вон хӀума вайна ца хаьа, билгал даьккхина, хӀара дара аьлла, хӀара вон хӀума дина цо, хӀара зулам дина аьлла, вайна ца хаьа. Вай цундела баха а ца баха. Хьаьжи вон стаг хилла, хьаьжи я Ӏовда хилла, я ТӀатӀа хилла, я кхин хилла. Вайна хӀунда аьлча билггал къегина хьан гуш даьккхина, цо хӀара зулам дина, хӀара вон дина аьлла, вайгахь дац. Ткъа вай эр а дац вайна хуург доцург. АллахӀана хаьа хьан хӀун лелийна, хьан хӀун дина. Амма вайна баккъал къегина хууш дерг хӀун ду? АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга деха мегаш ца хилар. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна тӀетовжа мегаш ца хилар. АллахӀ Дела воцчунна кхечунах кхера мегаш ца хилар. АллахӀ Дела воцчунна кхечунна хьукам лело мегаш ца хилар. Иза вайна къегина хууш ду. Цундела вай боху, хьаьжега ма кхайкха, Ӏовде ма кхайкха, ТӀаде ма кхайкха, церан зераташка ма эхь. И мегаш дац, и ширк ду, и Делаца накъост вар ду. Низ кхайкха низ цхьана АллахӀе, деха низ цхьана АллахӀе. ТӀетовжа низ цхьана АллахӀана, я АллахӀ, лохьа суна аьлла. И боху вай, вай кхин хӀумма а ца боху. Вай цхьаьллиг цхьаьна луьйш дац, хӀара вон нах хилла иза боху. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац. Вай муха луьйр ду, вайн муьлш хилла хууш доцуш долу нахах лаьцна. Цул совнаха и нах эцу керста наха, цу гӀазкхаша хьийзийна а бу, чубоьхкина а бу, байина а бу. Уьш муха царна дуьхьал хилла бу цу керстачу нахана. Ткъа таханлерчу дийнахь ахь аьлча цец буьйлу. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчу хенахь цец муха буьйлуш бара? Цец хӀунда дуьйлуш шу, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ИсмаӀил ца вевза шуна, шайн да вевза, шайн да ИбрахӀим ца вевза шуна, вевза, вай цара хьан дийцинарг ду-кх ша шуна дуьйцуш дерг ма боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дела воцчуьнга ма кхайкха аьлча, и хӀун ду цо дуьйцург боху. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء يراد боху цара. Вай тхан инзаре болу дуккха а делойх, царах цхьа дела вина, амма тамашийна хӀума дуьйцуш ву ахь боху. Ахь юкъа йолу أبينا إبراهيم боху цара, шайн да ИбрахӀим ву боху цара. Ткъа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, аьлларг ма ду цу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш дерг. И хӀун дара? Дера дара АллахӀ Дела воцчуьнга ма кхайкха. Дела воцчуьнга ма деха, я абати бохуш къамел ма дина цо. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا ма боху цо. ХӀай шен да, ма хилахь муьтӀахь шайтӀан. Дехарца эцу цӀуйшка, кхайкхарца цу цӀуйшка, тӀетовзарца цу цӀуйшка. Баккъалла и шайтӀан боху бу хьуна, ткъа шайтӀа АллахӀан мостагӀа ду хьуна, цунна Ӏеса хила боху цо. И къамел дина, тӀаккха шуна шайн дайша аьлларг дицделла-кх. Иштта, масала, муха боху Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, юха цул тӀаьхьа цу хенахь ийман диллина хилла волу, сурат ГӀафир чохь вуьйцуш волу эцу стага. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك حتى هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. Ма боху, вай, шу цец хӀунда дуьйлу боху Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша шуна виънера аьлла. Аьлча, цо ийман диллина волу стаг боху, шу цец хӀунда дуьйлу Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виънера аьлла. Керла хӀума хӀунда ду те цо дуьйцуш дерг боху цо. Кхул хьалха Юсуф вацара шуна веана боху, эцу Мисрехь ма хиллий Юсуф, Ӏалайхиссалам. Мусаний Юсуфний юкъахь, Ӏалайхимуссалам, 400 шо ду. Хьо Мусас дуьйцург цхьа керла хӀума хӀунда ду боху цо. Шуна шайн тарих йовза ма евза, шу тарихехь Юсуф ма ву веана, шуна хууш ма ду и кхузахь хилли, цо хӀун дийцина хууш ма ду шуна. Шу цец хӀунда дуьйлу те Мусас АллахӀ аьлча? И АллахӀ бохуш дӀавахана вац Юсуф-пайхамар, цуьнан да ЯӀкъуб боху цо, Ӏалайхимуссалату вассалам. Аьлча, юха хьадиъча керла хӀума дохьуш вац, керла хӀума дохьуш. Эш дицдина долу хӀума керла доккхуш ду. Аша дицдина долу хӀума карладоккхуш ду, керла хӀума доккхуш виъна вац. Муха керла хӀума шоьгахь дерг ду. ХӀунда аьлча, масала, вирдаш, тӀарикъаташ юкъа маца девлла ду хьажа? Мел хан ю хьажа церан? Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, маца виъна хьажа? Элча виъна, Ӏалайхиссалату вассалам, 1400 сов шо хан ю, ткъа вирдаш юкъа девлла 200 шо бен дац. ТӀаккха керла хӀума муьлхарг хуьлу? Керла хӀума муьлхарг хуьлу? Хьоьга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна болу некъ лелабе боху, ткъа ахьа, хӀан-хӀа, аса хӀара вирдаш, тӀарикъаташ лелор ду, ахьа дуьйцург керла хӀума ду боху. Дац дера, ахьа дуьйцург ду муха керла хӀума. Вирдаш, тӀарикъаташ уьш ду керла. ХӀунда аьлча аша важа суннат диц а дина хӀара бидӀаташ юкъа даьхна. Зераташ дахкар тӀехь. Муха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла? Шен каш аша ма дойла. Шен каш аша ма дойла маьждиг. Иштта «لعن الله اليهود والنصارى» ма аьлла цо. Делан неӀалт хуьлийла жуьгташна а, жӀар динехь болчарна а. «جعلوا قبور أنبيائهم مساجدا». Шаьш дина болу шайн пайхамарший, Ӏалайхимуссалату вассалам, кашнаш маьждигаш аьлла. Ткъа керла хӀума деш верг мила ву? Керла хӀума деш верг и бидӀаташ юкъа дохуш верг ву. Цундела элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإسلام بدأ غريبا وسيعود كما بدأ». Ислам дин цхьа керла хӀума долуш санна диъна боху. Юханехьа дӀа а дахана, юха керла хӀума долуш санна догӀур ду иза.